بسم الله والسلام عليكم. Aytma suytma, ttmenniɣ ad tirim mliḥ in ca Allah. Dewwreɣ kidwem di vidyu n nnhar-a d jdid, di tɛafiwin n lɛid aytma Meẓyan. Iǧǧa ntmenna in ca Allah ad ɛdunt marra xiwdan mliḥ, ntmenna ad ɛiyden marra mliḥ, aytmatneɣ iǧǧan ɣa barra, yin iǧǧan da di tmurt-nneɣ. Vidyu aytma nhar-a xsara n lǧew uɛecci nhar-a, tbarek Allah. Tiwecca qa yemken muḥtamal ɣa yiri d lɛid. Kenniw xaṣṣan xilla iǧǧan ɣa barra tiwecca ɣawem in ca Allah d lɛid. عيدكم مبارك سعيد إن شاء الله aytma. Aqawem ad temsaman, ha kruna, ha lxirat n Rebbi, zat tbarek Allah, i tuzizewt ya rbiɛ. Lfikra n vidyu aytma, ad nekk ddura nẓar cwiya lajwa, mec igga cwiya village da, ma iǧǧa ca n lḥaraka, mec tessnem nhar-a, iwdan ssewjaden, sexxan i lɛid. Fa ntmenna in ca Allah aytma kulci ar iqec mliḥ, kulci deg umcan-nnes. Taqcum kruna. Ruḥ ad nekk tij n ddura ssa. Ad neffeɣ village-nneɣ ad ixra nẓar mec iǧǧa lḥaraka, yalla qqimet akid. Bismillah a aytma, aqca nkemmer x ubrid-nneɣ, ad nẓar ma iǧǧa ca n rrewaj, ruḥ ssa teftan ad ffɣeɣ ɣer ccariɛ rraisi. Ad nẓar cwiya lajwa nhar-a. Ruḥ manaya vidyu a aytma qa ttasen-d ij umuɛamar ayen di ɛam, war lɛid ameẓyan, lɛid ameqqran. Fa tḥawel ma amkan iwdan tɣiman ɣa barra, yin iǧǧan di barra, qqan di lɣurba. Yeɛni vidyu wa itban-as fecka, lammu d iẓar tamurt-nnes, mec iǧǧa lajwa n lɛid da qamanit. فرغم أنه nec ṣewwareɣ-t itban-ayi vidyu ɛadi, walakin ɣa xeddmeɣ itɣima ij n vidyu ɣas ij n lqima nneɣni. Ntɣima aytma ncarj kidwem mulaḥaḍat tina. Lfikra taqamanit, partajat yeɛni ṣḥab tamurt-nneɣ bac ad yaweḍ ɣa iwdan nneɣni iǧǧan qqan ɣa barra. Fa d manaya aytma, ntmenna amcum-nni in ca Allah, ar kulci icca, kulci yeswa, kulci yaḍ iḥenjan meẓyan, ntmenna in ca Allah ar isɣin-asen aṛuḍ lwalidin-nsen, lianna wiza s iteḥtafal neqqar zi lɛid aytma, iḥenjan meẓyan. Iḥenjan meẓyan, nitni iǧǧan lɛid itsemma, ixeṣṣ-asen ad ggen aṛuḍ, ixeṣṣ-asen twarid ad farḥen. Ma ruḥ ayen imɣaren qa, yalla, qa ntemqatarni, ig ḥwayeǧ nneɣni, ig zzect, ig ssekkar, ig mca zid u zid. Fa aytma d manaya lǧew qa mec itban iɛumma di lḥal, yemken ad sbeddeɣ ṭumubil da, u nṣewwer cwiya. Ad nẓar mec iǧǧan laḥwal. Ssa qamanit uca snin xzat aytma, yalla qqimet akid. Ṣṣeḥḥit ṭumubil, di ca n tɣemma xiri, wakken ur ḥedd, aqessi ɣiri. Aqawem aytma lmechad zi kruna mec igga, aqca, lajwa n lɛid. Ama cnu rban, tḥawel ma amkan kssi teswiɛt ssa qamanit. Bac ad ẓan iwdan iǧǧan ɣa barra, laḥwal n tmurt-nsen mec iggint. Liktiḍaḍ, lblukaj, ma ruḥ di stwinat-nneɣ d ruḥ di ɛaḍ, qqimet tẓemmar, sɣuyyut. Fa aytma ntmenna in ca Allah, iwa, cḥal teksiri di hadi lweqt. Rebbi iṣṣan wa, bnadem ad yesseqdem cwiya n leɛqel wa aytma, kulci ad iɛdu, kulci ad icc, kulci ad isu, kulci ad yaɣ, u ḥadda-nnes in ca Allah bisalam. Cumni aytma rebda nkessi kidwem lajwa n kruna n temsaman. Lḥemdulillah, itban ij n rrewaj d ameqqran. Iwdan sexxan, kul ijmen itawi. Fi axir lmaṭaf aytma bnadem, cumni bnadem ixeṣṣ ad itekk cwiya n liḥtiyaṭ wa itmari bu ɣaram. Ma yemmi manaya ikka iɛdu, axir lmaṭaf itɣima illa min iǧǧan d aṣebḥan. Win ad rɛwac axṣ, wa itmerɣica, wa itekca. Aba mec twaram aqa, u mesqar cwiya ṣṣurɛa aktar. Ij liktiḍaḍ itsemma ɣarib, itri di leḥḍa-ya taqamanit, di kruna, di temsaman. Fa aytma d manaya, lajwa qa d tina. Ccariɛ rraisi di kruna n temsaman. Ɛmi qed kamira nneɣni, ixeṣṣa cwiya la qualité n teswir. Aqci aytma umi njig teswiɛt ay ǧǧan, qlil i t-nẓar, zi lɛid ar lɛid. Deg Rebbi lbaraka, aṣḥab aṛuḍ ggin cwiya n rrewaj mliḥ, aṣḥab tisira. Muhim, mara inik teggen tiḥuna, tiḥuna n ruma min iqqal iktiḍaḍ ma tessnem mliḥ. U subḥan Allah, mani ma taḥem ruḥ ad tafem am unhar-a, ivilajen. Ad tafem Fasi, Tamya, Miḍa, ij n taḥiya tameqqrant marra i jjwam, ṣḥab Miḍa, ṣḥab Fasi, ṣḥab Nṭib, Dar Lkebdani. Lmuhim, marra iwdan i dax-ixezzaren, ma yesma, ṣḥab Imzuren, Lḥusima. Aṭas n iwdan aytma dax-ixezzaren. Ad asen ijj n ttaḥiyya marra. Marwa lǧu n lɛid tiwecca aytma, neccin mestaɛedd ad wayen ura d ijj lmuckil. Ulamma d yeɛni nhar tiwecca nsaqa 30 yum. Ama cwi seg grupa. Aywa, mara d lɛid, nna naxed lɛid, kan nɛeyyed, in ca Llah, ra necc am iwdan marra. Aqum aytma, kruna temsaman, ijj nnuɛ n liqtiṣad di leḥḍa-ya taqamanit. Imɣa. Ruḥ ad isɛetta aytma, mani yuc ad ikemmel ad yeɛdu. In ca Llah. Tafem tiwecca mcan ay tṣeffa. Kruna bac ad tessem din ḥaja, tiri tṣeffa. Lmuhim aytma, lajwa qa tiri amci twaram. Ḥaliyan, in ca Llah, zom kxij n ddura nawat ṭṭumubil, ad nẓar mci ǧǧan lḥaraka. Ca ssenni ad neffeɣ ra neccin. Wa d mani aytma, yalla qqimet akid. Bismillah, wa aytma, qa nkemmel ddura. Usama inu, labas? Ad nkemmel ddura n aytma, twaram cwiya, yegga cwiya lḥal. Aḥsen mara nux, mara nux, ḍayk sma tfu. Ujmi. Aqum aytma, kruna. Lajwa tina aytma, amci twaram. Rebbi lbaraka, wa amci neqqar bla. Mliḥ, nec ṣerfeɣ-d mani ixwa. Sidi mri da bloqué. Mri da bloqué, xir iqqim xda. Ruḥ ad tiḥuna, iwdan tebdan tḥuna, twali tebdan ṭṭumubil, ssa. Ama tgdam wa taf bloqué manaya. Iwa aytma, riyama qa tasen-d ijmuɛ di ɛam, bna min ccin riɛyudat xamci ssmaɛ xtnayn. Aḥmi tsid grupa qa wa xeddmen ca, qa ɣasen Christmas, samuqa, inat ila axiri, qa d manaya xecta. Ammu mni ra neccin. Ca zom nkemmel ddura ssa. Ccariɛ n ttijara aytma wa. Wac bini u binikum, waxxa nec ɛdu, nec ini iɛeddun ammu qa di sens da, subḥan Llah, walakin ini iɛeddun ssi qa di interdit. In ca Llah wa d iɛeddu wac n ṭṭumubil ssi awa. Aytma, min mani, lajwa n lɛid qa tina, ajwa n ssurur, n lfaraḥ, uni gmen ɣni kca n jjnaḥ akis israḥ. Mumkin ixnit, mumkin irfqit iwc. Bac Ramaḍan uma ad yiri meqbul, in ca Llah. Bna mu ikesseb u iwc is neqqan ccin, lḥiqd xwan nɣni. Mani muhim, aṭas aytma. Fuc tusiddan xessa, gat ɣri. Mɣaqus iqqim cuf xamya. Cad saɛti s iqqimen wa. Iwa aytma, manaya, lmuhim, ttmenniɣ ad tili mliḥ, in ca Llah. Lǧew min uma ɛini, tbarek Llah, hant, yestaciq, kulci d aziza, arbiɛ. Nec qa deg xij n ddura muc, nnaj. Yemken lɣaci n zik, lmuhim, ana tik ccax. Akid deg ddura, akken iwdi nnaj uca. Ssenni uca taftan, ad nextem vidéo, in ca Llah, aytma. Lḥemdulillah ya Rebbi, xenni ɛam nnas bna meḥma tafem wa tɛic di lehna. Aẓimi aytma, xmin d asent-ggen di Ɣazza, wudayen, لعنة الله عليهم إن شاء الله إلى يوم الدين. Iḥenǧaren imeẓyanen, tqettasen daysen, xran-ten din s jjuɛ. Wa neccin imselmen qeṭṭan, inik teḥkamen. Inik teḥkamen aytma qeṭṭan. Neccin uxa yesɛa illa dduɛa akis ndɛ. Zay wenda, zay bu 190, zay. Sqif di ay cu qed ḥmi. Iwa aytma, min uma ɛini. Vidéo n lqed waqamanit. Gezzu mi jenjulat. Awa iwḥci. Taḥellut. Ẓrim, nsaman mec tegga qder. Yemken qed wa d ameggaru n Ramaḍan. Ɛam n ɛac aytma wi yeddan Allah iḥyana. Ad nẓum in ca Llah. إيمانا واحتسابا. Ur uxa d ijj n 6 ayyam n Cewwal, ur nisi zemman ɛawed tani akis iqater cwiya xef nnas. Iwa ca d mani aytma, tgemmam wa tafem ɛawed tani mec ḥa yegga uḥuri, mec ḥa yegga wa, ma yeɛref cmenḍer, ma yeɛref imendi, ma yeɛref ina. Lḥayat qa d nettat, id nnaṭ ɛad iǧa tṣewwax iḥuriyen-nni, tṣewwax manay-nni, ruxa xec ɛawtani. Ad tebda ɛawtani, nebda di lfilm-nni iḥuriyen. Lmuhim ay aytma, tqadix kenniw marra, qqaɣ-awem عيدكم مبارك سعيد إن شاء الله. Aytma-nnex i ɣa ɛeyyden tiwecca. Iwa yinni wa iɛeyyden ca, yemken neccin qa wa ssinx amcu menni, ɛla ḥsab. Ad nemsigad di ca n tsaɛet nnaḍnin ca ay aytma. Yalla, win tqadix kenniw. سلام الله عليكم جميعا.